Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, oras madi ta amanginang, adorang sotapuka per minggu ta di manuguton, perjulu sehali martang yang nahome ta di nganat tabe.
Amin. Mari demahita sian buku WD nomor 10 itu ayat sada 2 dohok tolu. Rajana tumimpul sigom gami, amin. Shalom pujian amin. Dengan ikhlasam doa pangoluhan amin. Atik pemarosa amin. Saya poi pargoko humi mangendeho sangap mio Tuhan. Sai dipuji langit jadi-jadian, saluhut pambahenanmu, parsinodang bolon amar pamongguri. Oh Tuhan do dipuji. Mulane bintang pe hodo pinucina dohot sinodangna. Dohotan diku kapdi adopan iha bangsa mi o Tuhan. Nang sude dong aku nasana marosa. Puji honado Jehovah. Sai tok tong nasi tok pelade batata nasi puji hota. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amin. Ai ibana do hapatean jala permulaan ni na nasana adong, natamado ibana dina tinogihonna torop anak Tuha sangapon pardinggaton, sun iduk ni hanguluan nasida, marhite-hite hapor suhon. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat rodi haun na pinarsilang. Saitu pahi mahami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akasi taunon, asa marsangap goarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia, marhite-hite hami. Amin. Sangap di debata, di kicangi, sangap di debata, dame di tano, salutino panai, puji madengkan basanai, puji ma Tuhan debata, amanak nang todi, sangam di debata na di kicang, sangap ma di debata, jala dame di tano, sangap ma di debata, jala dame di tano. Kurian itu hatta, tangihon hamuma patik nirebagata di minggu sadarion, imansian patik paupaton dohot lapatanna. Ingot hamuma pabadiahon ari minggu, di nonomaring maulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi homangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu rodi ni pangisini hutani halak pe namagabati hutam. Ai di nonomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang tois rohatta diajari nasian hatani debata. Ikon badiado hatani debata di rohatta. Jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna atong rak mangidogo mahita tutuhan debata lau mangulahon patiknai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami laho mangulahon na hombar tupati imi. Amin. Saki orasiha
Jesus Spiro, Spiro et Sanda Abba, Nala dengani basami, Roh Tuhan Jesus Kristus, Parbadi aima, Roh Kedisa, doa patah. Tatopoti madosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasana adong. Paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahula ami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian hatutubu ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama hami noaeng alani i, asin roham di hami, ale debata nami pardengan basa, jala parais rohadoho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh mato di parbadiar turohanami be, asa tarbahen hami mangoloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan naso rasuda, na pinabrabaga bagam di akan na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Songono dohatani Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, sai mulak maho tuau ayau do si paluaho, hasangapon ma di debatana ni gijang. Amin. Tung nama lum dorohaku nunga sonang tondiki Goar mi dosin jataku dopa akamusui Goar mi tu haki Holan
do pamalung rohaki. Si palua dogo armu saat malua tondiki nasarat tenisi bolis ikon segabay noni goarni tuhaki holani to endeki goarni Jesus ki do pamalum rohaki. Tatangihon maha tani debata turpuk epistel diare minggutta sadarion imana tersurat di 2 Samuel 22 ayat 44 sahat rodi ayat 51 mersikat soring mahita majahasa ayat perpudi rapita majaha. Akup nii nunga hupalua ho di palua ho au sian perbadaan ni bangsokku nunga di babangkit ho au gabe ihutan ni akka bangso parbegu gari bangso na sohutadda manguloi yau Gari halak na puli marga mangalesem-lesem au guru dokku do dioloi nasida. meros do akka anak ni napulik marga jal akka hitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Mangolu do Jahoba jalatama do papuji-pujion partano batuaki jalatibul do debata ni hatuaupku. Debatado silehon akka partubolon tuau dohot papatuhon akka bangso tuau. Ibana si palua au sian akka musuku hodo tongon patibul au maralohon akka alokku nunga di palua ho au sian jolma si bahen gogo. Di baheni pujiokku maho ale Jahoba di tonga-tonga ni akka bangso parbegu jala edehonokku ma goarmu rapita. Ibana si patibul akka hatuau ni rajana jala ibana mabahen asi ni roha tu jolma naung miniahan nai tu si Daud doho tu pinoparnai ro di saleleng-lelengna. Ido sahatna martua do akka na tumangion hata ni debata jalan opiopsa. Amin. Jehovah debata do partano batoata osata ikota ludo depan pangotingata yang komusuwe si boleh se corpoto tahini mengaku colmai dan dapat mengatur. Peko
tahati dakko maha porsiotai songon nahi tadinakko ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsea di dibata Jahoba. Ido ama pargogo naso hatu dosan natumo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di dibata Jahoba nasasadai imanan tubuh nisi Maria nage bageben si Antoni porbadia andorang suabuan. Ido tuhata natu paun nabernit di penghuman nisi latus. Nama diterpaca libana di hau pinar silang. Na tuat tu banua toru dung nitanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau sudulu siamun debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani, disibai mana pai mamulak sok tu tanaon, mau humilak na mangulu doho namate. Au porsea ditondi parbadia, jalarang sada hurina badia, dia hatopan halak Kristen akan nabadia, doho bihasani dosa, doho dihatai na mandok, mulak maulung so dang akan nong mati. Doho diangolon nasura sudah. Amin. Horas madita amanginang, asa tapai hutiut majolo titing namasa dihuriata hagawi Rawamangun, Minggu 15 Februari 2026. Nah parjolo, bagian na parjolo, kegiatan kategorial. Mamuka hari Senin 16 Februari 2026, patu paut tama sude kegiatan kategorial dohot punguan-punguan. Sude kategorial dohot punguan-punguan asamar koordinasi tu seksi dohot Dewan Nabi. Tu pelaksanaan kegiatan jala sekretariat majadwal hot sudi kegiatan hobar tu ruangan dohot inganan na adong di gereja gedung Sinantam lantai 2 lantai 3 Timoteus besar Timoteus kecil dohot ruang Lukas. Bagian dapat duahon partangyangan week Rabu 18 Februari 2026 masuk pukul 10 siang wib ima sada di week Pulau Mas Kapung Baru nama Jabui sude situa week inganan pertangyangan di ruang Timoteus HKBP Rawamangun. 2. Week Pisangan Gading Raya di bagas ni keluarga amang situa manaik sebagariang inang boru Huta Barat Jalan Gading Raya sada nomor 17 RT 001 RW 6 Pisangan Timur Jakarta Timur. Tolu Week Kelapa Gading di bagas ni keluarga amang situa Richard Panjaitan inang boru Sitorus Jalan Januar Indah 4 Blok LA 10 nomor 3 Kelapa Gading Jakarta Utara. Hari Kamis 10 Februari 2026 masuk pukul 10 siang wib di Uik Kayu Putih Kapling Polri di bagasni keluarga amang situa Bitner Siagian inang boru Napitupulu Jalan Taruna Dalam RT 012 RW 10 nomor 56 Pulau Gadung Jakarta Timur inganan partangyangan ruang Lukas HKBP Rawamangun. Bagian napatuluhon partangyangan bona tahun. Partangyangan bona tahun dohot launching operasi orientasi pelayanan distrik 8 DKI Jakarta di Patupa hari Senin tanggal 16 Februari 2026 pukul sia di gedung Sopo Marpikir. Nah di dohotan 15 halak sian huriah HKBP Rawamangun ima utusan ama ina lansia sekolah minggu dohot remaja ni uluhon ni padi taresot HKBP Rawamangun. Bagian naupapaton rapat majelis pekerja lengkap. Di Patupado rapat majelis pekerja lengkap PGI wilayah DKI Jakarta tahun 2026 hari Senin sampai Rabu tanggal 27 sampai tanggal 25 Februari 2026 di Swiss Belcourt Bogor Jawa Barat. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mengutus pendeta Manapar Panjaitan gabe anggota pengganti Lahomat Dohoti Rapoti. Bagian napalimahon kunjungan lapas Cipinang.
Seksi Sending Marturia HKBP Rawamangun, Kamis 10 Februari 2025 pukul siawib. Patupa pelayanan ibadah gereja di Petrus Lapas kelas 1 Cipinang. Ni uluhon ni Inang Pendeta Jojor Boru Pardede. Bagian naponopon Sintua Purnabakti. Minggu 15 Februari 2026 pukul 10 WIB. Patupa utama pelepasan Sintua Purnabakti Manang Sintua pensiun. Tu Inang Sintua Rospita Boru Sinaga, WIK Cipinang. Ala naung memasuki usia pensiun 65 tahun. Sipul parmingguon di Patupa do acara ramatama di ruang Timoteus. Bagian apa pituhon makatidakon hapor seaon manang sidi khusus. Gereja membuka program makatidakon hapor seaon katekisasi sidi khusus doho persyaratan boima dijaha di harotas titing. Pom pendaftaran boima di jalo sian kantor sekretariat. Jala pendaftaran ditutup tanggal 10 Februari 2026. Bagian napawaluhon Komisi Beasiswa. Sabtu 21 Februari 2026 pukul 10.05 WIB. Maringana di gereja. Patupa utama pasahatu bantuan beasiswa turuas nama jalo bantuan sian SD, SMP, SMA do perguruan tinggi. Sudah pelajar nama dapat bantuan ni Asaroma Rapdo Natoras Manang Wali. Sada sumber penerimaan Komisi Beasiswa Ima marhite papungu pilihan khusus ibadah minggu marhite amplop nani paradi. Jala Patupa utama mulai hari Minggu sada Maret 2026. Bagian napasiahon kebutuhan pemusik sekolah minggu manang pemain keyboard. Sekolah minggu HKP Rawamangun manogior ruas ni huriata asapasi dohot gabe pelayan pemusik di ibadah. Dohot kegiatan sekolah minggu. Dohot persyaratan boima dijaha di harotas titing. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi Jessica Tambunan dohot Nela Tarihoran. Bagian napa 10 hasil keputusan rapat huria. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja, HKBP Rawamangun telah melaksanakan rapat huria pada hari Sabtu 7 Februari 2026 yang diikuti oleh Parhalado, perwakilan jemaat dari setiap week, ketiga dewan yaitu Koinonia, Marturia, Diakonia, dan pengurus seksi, kemudian Yayasan Sinantam, Komisi Beasiswa, dohot Badan Audit. Pada huria rapat huria berlangsung dengan suasana yang penuh kedamaian, ketenangan, kesatuan hati, dan sukacita di dalam kasih Kristus. Dalam rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan, rapat huria memutuskan. Pertama, laporan Badan Audit. Menerima laporan dan rekomendasi Badan Audit tentang pelaksanaan program dan anggaran tahun 2025. Kedua, arah dan pelayanan tahun 2026 HKBP Rawamangun. 1. Peribadatan. A. Melaksanakan ibadah minggu di rumah jemaat yang sakit menahun 1 kali dalam 1 bulan. B. Melaksanakan pertanggungan week minimal 2 kali dalam 1 tahun. C. Melaksanakan keputusan Sinode Godang tahun 2024 dan rapat pendeta 2025 yaitu pertama, tidak lagi menggunakan musik interlude pada bagian antara pengakuan dosa dan janji pengampunan dosa. Doa persembahan hanya dibacakan pada ibadah minggu, sedangkan pada ibadah pertanggungan week dan ibadah kasual tidak lagi dibacakan. D. Melaksanakan pertanggungan week dengan tema pengajaran iman di tengah keluarga dan ibadah minggu keluarga 1 kali 1 bulan. 2. Hapar haladoon. A. Melaksanakan pembinaan dan pembekalan parhalado partohonan. B. Pembagian rasio pelayanan yang ideal bagi Sintua. C. Melaksanakan perekrutan calon Sintua. 3. Pelayanan week. A. Merealisasikan dan menindaklanjuti keputusan rapat huria tahun 2025 tentang pemekaran di beberapa week. B. Melaksanakan pendataan ulang basis data jemaat.
4. Dewan-dewan yaitu koinonia, marturia, dan diakonia. A. Melaksanakan program kerja pelayanan dengan mengacu kepada semua orientasi pelayanan yaitu pengajaran iman di tengah keluarga. B. Melaksanakan periodisasi di setiap seksi pada bulan April 2026. C. Melaksanakan pembekalan pengurus seksi periode 2026 sampai dengan 2028 secara serentak di masing-masing dewan. D. Berdasarkan aturan dohot peraturan HKBP bab 1 pasal 5.2.4 usia remaja umur 12 sampai 17 tahun, maka praremaja masuk ke seksi remaja. 5. Geraha Nomensen. Membentuk kembali panitia pembangunan Geraha Nomensen periode 2026 sampai dengan 2028. Bagian yang ketiga, program dewan yaitu koinonia, marturia, dan diakonia. Menerima program dan anggaran kegiatan dewan tahun 2026 ya, dengan berlandaskan orientasi pelayanan pengajaran iman di tengah keluarga. Bagian berikutnya, parar tahun sekretariat do bendahara. A. Menerima konsep anggaran menjadi anggaran huria tahun 2026. B. Melaksanakan perubahan pelian tahun menjadi pelian bulanan yang besarnya minimal Rp50.000. C. Melaksanakan pengurangan pencetakan warta jemaat dengan cara membuat warta jemaat digital serta penggunaan buku acara ibadah remaja dan ibadah pukul 13 WIB. Bagian yang kelima, komisi beasiswa. A. Menerima laporan komisi beasiswa tahun 2025. B. Pengelolaan keuangan komisi beasiswa dilakukan secara mandiri dengan pengawasan parar tahun dan diaudit oleh badan audit. Bagian keenam, Yayasan Sinantam. A. Menerima laporan Yayasan Sinantam. B. Meningkatkan akreditas TK Sinantam dari akreditas B ke akreditas A. Hasil lengkap program dan anggaran serta notulen rapat huria tahun 2026 akan dibuat dalam bentuk buku. Bagian terakhir amang inang tambahan Namar Sahid. Pantun Huta Barat, Wik Cipinang dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang IGD. Pilihan dohot akau udut ni buah-buah tajahama di Harotas Titing naung pinara deni huriatta di pasu-pasu di Batama akka berita masa dohot ulaun akka sipatu paut bahen sangap di Goarna. Songonima titing di huriatta minggu sadarian horas madita amanginang. Yesus
Martangiang Mahita. Damini debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di Minggu Estomihi, nienet dosian Evangelium Lukas bidusia mamuka sian ayat 20 sahat tu ayat 36 songnom madidok amang inang. Arga waluari dung salpu hata odeng ditogi homa si Petrus, si Johannes, doho si Jakobus, nakok tudolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana, mimbar ma rupa nibohina, jala marlinang-linang ma parabitonna. Makatai ma dua halak dohot ibana, ima si Musa dohot si Elia. Marhasangapod donasida idaon akana humatahon ujung nilakana si pasidungonna di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akadonganna. Alai dungdungon nasida gabe di ida mahasangapon nai nang halak na duai jongjong dilabungna. Jalamartahi sirang nasida sian ibana nin nasi Petrus mamadok. Yesus, o guru, dengganai di son hupaulihami ma sopo-sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Swadong di boto nani dok naik. Madok soni dope ibana, Roma obun sada mangalinggomi nasida, gabe hatahutan manasida, lahobongo tu bagasan obuni. Jadi makuling mas sada suara sian obuni madok, odo anakku natarpiliti, tangihon hamuma ibana. Jadi dung makuling suarai, sasada Jesus nama dohot dapot nasida disi, las mauhom do nasida, dang dipabotohon nani ida nasidai, tu agia ise, anggo di aka ari i, disido sahatna. Oras madihita amang inang. Suaksoni amang inang, haha anggi nama dohoti live streaming di partangiang di ibadah minggu, di Minggu Estomihi, di Bagasa Tikyon, jala oma barita nauli na pinasahat tuhita marhite
tema Yesus dimuliakan di atas gunung, marsangap Yesus di atas dolok. Amanginang, Oma Minggu parpudi adorang masuk kita minggu panaonan ni Tuhan Yesus. Adorang masuk kita minggu naro 40 hari. Tu masa-masa panaonan dohot masa-masa prapaskah di bagasan paranguluata. Urian itu hatta amanginang heado tarajumi di bagasan nguluton manangahape nataulahon manangahape napinatuhukon ni debata dakola debata alai keadaan ni songon na di pasahat tuhita ulau ni ulau na denggan ulau na tadokon mapakorho sangap di debata heado tapakiri ulau ni songo sada dalan ni debata nama kaholongi hita tadok majo songon parhalado songo situa heado tarajumi molo taulahon akaulota tahobasi akaulota dohok denggan jala songon namenek rohata sipata di ulau tai di pakobasi otai heado tarajumi na di halomoho debatado hita mangula di ulau namenek jala di ulau nasipata mabahe rohata songon roller coaster. Kani doa manginang dakola di parhalado nang doho di hasituaon. Manangi sepetahoi dia kaulau na burju na pinasaha ni debata tu ibana. Adong sada pisi na ikon selesai bahenonna dung ditodo debata ibana gabe sada dongan ni debata laho mangulahon ulau ni. Aidang sude boy mangulahon na denggan. Nang sahalak ina nama balu. Dang sude boy halak makamonakon sahalak ina nama balu burju ibana. Nang songoni aka na tua-tua dang sude boy jolma makamonakon sahalak na tua-tua na burju ibana. Alai nunut jala torus do diulahon akan nadinggani ai sipata tarajumi do diaka ulaon diaka pakobasion na pinatongon ni debata tuhita sadadala doi nama dokon ho halak na istimewa aku ini adalah orang-orang yang spesial di mata Tuhan ikon pakyo ni debata hita gabe donganna ido manginang molo donatur pehamu molo ditodo huria pehamu diaka ulau nadenggan dang pigai ikok kita dong. Mula dong penaburju di so di punguat di wik, mula masuk mahita tu partang yang wik, say ibana terus parjoloro jam pitu do masuk mana songa walu do partang yang wik ale ibana nungas tonga pitu masuk nunga jam tonga pitu di si. Dang holan harorona na di palar di si. Alai adong do sakap ni debata tu ibana na istimewa na spesial di ibana diaka ulau si songoni jala odo tabereng amanginang dung di pabotohon dung walu ari di pabotohon Yesus taringot tu nati naonan na ima taringot tu pardalana silang di joma sisianna na torui na margoar si Petrus Yakobus dohot Yohanes. Ini adalah besti donatoluan. Adong dosong ni besti amang enang tu dia penasida rapak. Baju na piano tau baru mana tokinai pasca sarupa modelna. Dak kolam modelna alai boy do anon obuk na di bahen sarupa tong. Molo marahan no daida, molo masuk kita anon ni tu ibadah naomi ariming ariahon ikut tabajo seragam tak sarupa. Jala hudul penok kita sarupa. Jala masuk penok kita tu gerejai hoi jolo awi pudi di tonga-tongan non asator masuk anu ni mana tor inna sono sudi pabuahon kita ini adalah besti mereka kenapa ala mereka adalah imana sida halak na parjolo di jauh Yesus nagabe sisian Tuhan Yesus
Napa dua hom memang sumurung holong di Tuhan Yesus tu nasida ala boha ala piga-piga peristiwa rap Yesus doho tolu sisian nai na parjolo ima rap donasida martangiang di dolok Golgata ditiki peristiwa Bukit Golgata. Ini adalah 3 murid-murid yang bersama berdoa bersama dengan Tuhan Yesus di Bukit Golgata. Napa dua ho ditiki di pamalung Tuhan Yesus, ima yana kondisi Jairus, didok do tuah kasih Tuhan natorbi. Hamu akan karena asing. Haluar majo hamu, lo majo hola si Petrus, Jakobus, doho si Yohanes, namia di bagasan tikion. Jala memang tidak hanya dalam penderitaan, tetapi ikut juga dalam kemuliaan, tetapi ikut juga dalam peristiwa nangis bersama Yohanes, Petrus, dan juga Jakobus rap doho Yesus maka tidakon Yesusi. Ido hudok na kinamanginang dang na asal-asal, dang na gabe asal-asal molo ditodo hita diaka ulaun na denggan ditodo hita maka monakon ulaun di tonga-tonga ni huria manang ahapei dang na gabe didokon homa inna. Alai memang nunga rida rajumi debata, nunga di ida debata, hauduhon hatauon dohot ketaatan kita, tuaka nama nuruhita, ima tu debata. Di pada narobi pekan amangenang, molota bereng dosi Musa, adong do tolu donganna, ale-alena, nasai dibuan ibana martangiang tu dolok Sinai, imana margoar si Harun, si Nadab doho si Abihu. Jala memang sai namar haposan, sai namar dongat tu debata, sai na dipilih debata, sai ditogiho doon, tuaka ulaun na denggan di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni aka pakobasion bahes sangap di doarna. Ido ubahin amang inang nahuhaholongi di bagasa Yesus Kristus, molo ditodo hita, molo dipilih hita dia kaulaon, taingok ma datung gabe holan mangulaho si songoni hita, molo diulaho kita akaulan ini, alaina dipake debatado hita, sada ulaon nama cairikot, jaradang 3 hali si songoni. Tidak beberapa kesempatan dalam pelayanan-pelayanan. Kalau tabigena kitik tinggal menginang, ternyata seksi akan berakhir bulan April. Periodenya hanya 2 tahun. Dewan hanya 4 tahun. Panitia-panitia yayasan itu 2 tahun. Sangat sebentar kali. Nang moladong aka ulau di tonga-tonga ni huria HKBP Rawamangun, baik itu kepanitiaan entah itu pembangunan, dang 3 hali ditodo HKBP Rawamangun gabe patu pahos sada ulau nama saibalga alai tarajumi ma napi nili ni debatado hita napi nili ni debatado hita laho patu pahoni bahkan gabe saksi di sada ulaun nadinggan di tonga-tonga ni keluarga huria nang bangsota. Apalagi amang inang di tahunon marjubileu mahuriata HKBP nabolonon sadia tahe 100 145 tahun. Gabi 145 tahun huriata HKBP nabolonon nataha holongon. Godang aka ulaun, godang aka sisean, godang aka naburju natinodo ni debata gabe donganna laho pasangapon ibana. Napa 2 hon amang inang. Tentu sahali transfigurasi perubahan wajah bentuk pakaian daripada Tuhan Yesus. Ini adalah gambaran bahwa Tuhan Yesus nagabe jolma ikon marhamonangod do ibana sia sitaonon sia dosa gabe nabadia ibana jala gabe sahat ibana tu Yesus anak ni debata jala ibana ma natargoar i Mesias. Kalau Tuhan Yesus
Nabi nereng ni akasisiani, dang marlinang-linang, dang merubah, tang transfigurasi ibana di si, napa boahon bahwa Yesus Isa rupa dohot, jolma biasa. Ido ubahen gobaran ni Yesus na berubah bentuk dalam cahaya, dalam bentuk pakaian, dan juga dalam bentuk tubuhnya seperti yang tidak biasa dilihat oleh para murid-muridnya. Ini adalah gambaran bahwa Yesus dang nasia portibion, bahwa Yesus ikon badia, bahwa Yesus naik komonang do ibana, maralohon akka nabui mangabati ibana, gabe Tuhan Allah kita yang di bagasan ibana kita mengenal Dia adalah juru selamat kita. Ido ubahin amanginang molo tabereng do di bagasan parnguluata di namar tangyangi ibana di doloki ada sebuah perubahan. Jala odo situhu poda jala haporsyot tadi namar tangian. Saya percaya ada proses transfigurasi, ada perubahan dalam kehidupan kita ketika seseorang berdoa. Tahap percaya doya manginang? Halak na martangiang, halak na pasahato diri na tudebata, selalu ada proses transfigurasi, perubahan dari hal-hal yang mencemaskan, dari hal-hal ketidaktahuan, dari hal-hal nama dokon galedang margogo au dung martangiang ibana, ada proses perubahan dalam hidupnya. Ido ubahen di buku ede 487 di dokos, so dia teh 487 luar biasa. Mulai dokon cerdas cermat buku bu ende 100. Tung halak namar gogo si partangyangi. Dok pesi taonon. Dang olo talui. Luar biasa iman kita. Dakolan ede. Memang manang ICP ibana. Ruas natongon ibana marsahid. Aka ruas natongon ibana marukil, aka amang inang natongo borhat ibana tuaka parkarejoan, manopot aka hula-hulana, manopot aka bisnis na usahana. Di dok hata ni debata di bagasa tikyon, Yesus saja mengalami transfigurasi di tiki martangiang ibana. Buah hita, dang tejoloi akala kata marhite tangiang, dang tapasaha dirita tu debata asa dipargogoi asa muba rohata muba pikirata nang pedang muba pedesasi tongna alai batin kita ini sudah dirobahkan. Itu yang penting amanginang. Dang muba dapeakana tatangnya koni alai parjolo nunga muba batita nunga muba haporsyota gabe tau hita jalamar gogo hita mengadopi akana masa di bagasan parnguluata. Daku boto nunga 3.000 hali amang inang martangiang. Ganup pari, ganup tiki, ganup jam. Jalai manalah memehonommu tuaka po parammu. Tuaka yanakommu tuaka po hopum. Molo opung nuaeng marumur 70-80 110 tahun. Ingot ma amang. Ingok ma inong, ingok ma pahopuku, namartangiang doau, nahu pasaha do diriku tu debata, ubahena margogo au, ada perubahan. Nadenggan di pikiraku, di haporsyaku, bahkan di batinku. Ido ubahena manginang, moladok kamu di son, namar sahid, moladok kamu nawason namar sahid, molo di jauhamu parhala doi martangiang, di bagasmu, di rumah sakit, itu adalah proses transfigurasi. Karena tidak semua mampu orang memanggil, atau tidak semua orang bisa berdoa. Nang dia kana adong nama muka usahana. Molo ditanya kok kamu, molo di pasahatamu, tu parhalado usahamui, namar lapatan pabuamu, di bagasan partangyangani, adong sebuah perubahan mindset pikiran, sian hupukka, gabe tarpasu-pasu. Mololau kamu manopot ulau pardalanamu, jolo martangiak kamu, na adong do di bagasar roha pikiramu, ikon namu banama biar rau, na lomo sau, tung borhat anonau. Gabe gogo sumuang ma rohaku. Raha dakola naung. Alai memang hatani di batod do nama dok.
akan apa sahaton dirina, akan apa sahaton nguluna tu debata. Bahkan Yesus saja punya kekuatan ketika dia berdoa kepada Allah melalui setiap doa-doanya. Dina martang yangi Yesus terpodom do akasisiana tului. Jala dina terpodom hina sida satokin nai dungo mana sida dibereng madisi ima dua halak si Musa dohot si Elia. Kenapa harus si Musa yang nampak bersama Tuhan Yesus? Kenapa Elia yang nampak dalam proses transfigurasi tersebut? Ima Allah memang Musa, penggenap Musa yang selalu diidentikan dengan hukum Taurat, dohot Elia yang selalu diidentikan dengan panurirang, naung maka tidakon, dan hukum Taurat, bukan para imam panurirang, alai Yesus do, Mesias, naung dibaga-bagahon, ibanama nagabe sipalua hita jolma. Ido ubahin namang inang, molo tabereng do jami taon, ini adalah selalu muncul jami taon di saminggu sebelum panaunan di Tuhan Yesus. Jala jami taon, jamita na berulang dotong on, songo jamita Yesus yang masuk ke Yerusalem. Molo dung masuk kita anon ni tu minggu Palmarum, ingot kita minggu Palmarum, pasti jamitana Yesus atau epistelna Yesus yang masuk ke Yerusalem. Jala molo tajaha di bagasa tikyon turpuk barita nauli, oddotong sai di jamitahon, di suarahon, di ganup minggu estomihi, yaitu Allah yang mau menyatakan, menuruti penderitaan dalam masa-masa sebelum minggu Prapaskah di dalam kehidupan kita. Napa tuluhon amang inang? Tidak dana kau, saya sering dohu BG berita di Dionan. Manang di mulai dibahasa nih per simalungu si patak di tiga inna. Molo marbahasa Batak inna, olo maridokon dipokan. Bahasa Indonesia Batak itu dipajak inna. Dipajak, ibadah do pajak, dan diperpajak ada. Jadi olo di si patahu BG cerita, iboto hodo inna. Adong nakid di pasar, adong nakid di onan, sahalak ina-ina, diototoi ibana, buasa diototoi. Adong nakid di saping na ama, di pihak ko di adong di si mas. Hape didokon amatoma tuinaton. Ini mas. Apalagi harga ni mas nuengon harga teh. Ini mas, ibereng marhilong marsinodang mason, dibereng marhilong marsinodang mason ni, ibereng beh, molo mas ora, nunga 10 mayamon, ala belge-belge na tong mason, beh, 10 mayam, hali sia juta, bahi mana may, wapung na, didokon ma, didokon dulu amatom ma, olo dohoi nang, lema tuau 10 juta hepeng, asa di ho mason ina. Saya di parohaw ni ibana mason, saya di parohaw ni imana na mirip mason. Beh, sinondang nai marhilo kilong, molo hupaken nono marminggu, totunga sude nagarejay mamerengao. Molo paken nono aku. Saya dipikir imana kilauan itu. Diolo ibana ma, perlama ibana membuat tepengna. Nah, kuliah maho 10 juta. Dia mas, na 10 mayamena. Tor diliakon hepengon, tor diliakon mason, diliak kepengna. Dong sahat di Jabu manang dong sahat di tongga dalan, di parohon di mana. Amang ngepung, dang masa beon, dang masa tergeb, awas dia totoyau, digebusiau. Terkadang memang amang inang, apa yang kita lihat, nata bereng sia si malolongta, dang sarupa tu kenyataan. Ikota ingoti, dang sude nata tatap, sarupa dohot aslina. Ido ubahen, amang inang, unang pamurah-murahu menilai orang. Nungama,
Padita rumah horbong ngahu boto bei. Daong. Ai mubah-ubah do. Nang pejol mah mubah-ubah do. Tentang apapun itu selalu ada sebuah perubahan. Dan bahkan jangan kita katakan perubahan. Alai. Dang saluhut nata berengi hobartu nata boto. Bahkan hobartu haporsyaun. Ai ido. Pajong-jongon nasida na to lumayan na di si sopo-sopo. Ala mereka terfokus kepada keindahan, mereka terfokus kepada kenikmatan, mereka terfokus kepada kenyamanan. Wah, luar biasa do HP si songonon. Tidak ubahin namang inang. Nabi nereng ni si Johannes, na dibereng si Petrus doho Jakobus, pabawa hok kita, taringot tu natabereng di bagasan parnguluata, dan selalu sarupa dohot kenyataan dalam kehidupan ini. Ido ubahin amang inang, manang dia pei, tarlumogi di bagasan haporsyaun, ikodohonot tado, ikadohot tado, selalu di dalam Tuhan, selalu di dalam Tuhan, indah pada waktuna. Nata bereng pe di bagasa tikyon nuaing, paet, nata bereng mungkin di bagasa partikian nuengon ni, songon nama bahen, tangis sita, adong seperti aroma bawang-bawang na di bagasan parnguluata, alaidang selalu na paet, na tangisi, na dangoli, paet torus, dangol torus. Jalan na ulipe, na bagakipe, na tahida, bukan berarti itu adalah gambaran daripada kesempurnaan. Kita harus tahu sebenarnya bahwa api itu gambaran daripada kemuliaan Tuhan. Bahwa kemuliaan Tuhan itu harus diusahakan, dilaksanakan. Sesuatu yang namanya yang agung, yang mulia, bagi Allah tidak ada yang kita katakan instan. Alai silangi, barita naulii, ikon tahamanakodo, marhite aka, ulaun na menek, dabahkan nabahen, tangis sita di bagasan parnguluata. Ido ubahin amang inang, kenikmatan-kenikmatan, kesenangan-kesenangan yang mungkin kita lihat sementara tidak bisa langsung kita kungkung. Tapi kita katakan kesenangan, kemuliaan itu harus diusahakan, bahwa Yesus tidak hanya cukup di sana saja. Yesus tidak boleh dikungkung di sana. Kita melihat dia mulia agung. Tetapi proses mulia agung Tuhan Yesus itu dikerjakan dalam penderitaan di kayu salib. Sehingga kita mengatakan agung mulia Tuhan Yesus. Bahita pe, songondido. Kemuliaan itu diusahakan. Dang nagabe pitor sahat tuhita. Molo Tuhan Yesus boy maka monakon aka si taunana bahita pe ikomonang do. Memang sipata tadokod do. Dakuripu naroai nahaciti say haci terus. Jalada kuripu nadenggani namuliai ilapatanna alai tatap masian haporsyaun, dia na mulia, dia na agung. Itu sesuatu yang diusahakan, diperjuangkan dalam kehidupan ini. Ido ubahe saya dong hata madokon niripu pergadungan hapena parhunikon, niripu parsaulian HP hamagoan. Ya memang itulah kehidupan. Mata kita selalu tertipu, perasaan kita tertipu. Ido ubahen sipata na remeng, na tegas, na hacit, na dangol. Dan selalu itu mendatangkan keburukan dalam kehidupan kita. Tetapi lihatlah bahwa itu sesuatu yang diperjuangkan dalam kehidupan kita. Na paupato doh na parpudi, amang inang. Sonari tanggal 3 tahe. Hapululu. Sadia. 15 Februari. Adong donat tuari maboto tanggal 3. Aha.
Yo hidup palentai sahat do HP Tuhan muaten. Kupikir do molo tulan sia dohot aka amang inang dang sahat baritai. Ya, betul amang inang. Memang molo didokon jatuh cinta itu aduh teh. Entah apapun itu. Hau-hau peningak-ngap molo jatuh cinta iba didokon terasa rasa coklat. Ai memang nama ola jolma dipicang molo nunga tertarik ibana susada hal. Dan terpicang jolma molo sedang jatuh cinta. Tidak hanya jatuh cinta kepada laki-laki, perempuan. Alai manang AHP na sedang tageluti, anang AHP sedang tahalomohon, molo dipicak kita dang lomoro hatta, mola dong disonna asa murat, alai lomoro hana aka jeroani, molo dipicang imana, dang lomoro hana. Berbunyi-bunyi do tu dapur, ilo padong i dapur, ilo painata dapur, tikilau do tu dapur nonni, lau tu dapur dibuka, dang pole boton ni natai, ala lomoro hana, apa di dokoni, unang alang, paina do. Saidok do unang alang. Memang molo nunga lo moro hatta tu sasada halak, tu sasada benda, tu sada sistem. Kita sangat susah melupakan bahkan manori roko jolma pe unang paingot akan sedang maka haolongi sada benda halak manangaha boy si pata toho. Memang susah amang inang paingot to si songoni. Ido ubahen amang inang didok di bagasa tikyon tangi hon hamuma suarani ibana. Dengarkanlah suara Tuhan, bukan kesenanganmu. Bagaimana suarani debata, bukan suara daripada teman-temanmu. Nah, itu kan wengokan, apalagi kaya anak kota. Molo hamuna tua-tua punya ketetah pada pehamu. Molo didokon hari Minggu, ikomar Minggu doau. Jamonom itu hukum mati. Tangboy itu dia, ikut di HKBP doau. Ale beri kamu ma akaya na kota. Sikola nasida manang beri kamu pahoputa. Olo adong tren di pahoputa manang dia ke sudut na poso. Kalau temannya bajunya itu seperti model-model ya ada di beri kamu manginang bajunya ka parapuan wengon, baju ni parapuan wengon ni satabi aka manginang di satabi manginang ipake ma bajuna agak belga alai satabi ola ni pusok non. Itu baju sekarang tren. Jala pas olah di pinggang non nih kunyan, olah di pinggang non. Jala salah warna satu toru. Jadi holan dipakai songonon manang tu dia ibana, hola diakat tangan non saburum masude. Itu tren. Jala pakaian di jolma doi. Jala di doko tu na tua-tuaku pakaianmu doi, daong. Alame mak kita nunga di hot di suara hati kita. Dia ke sudut na poso bereng menentukan kuliah pian non boy do nasida utangi di suara ni donganna daripada di kemampuan nadang hot di kemampuan nina tua-tua na. Kan temanku itu kuliahnya di ITB, kan kuliah itu temanku itu di USU. Ya aku harus ke sana, HP kemampuan nadang tu sih. Alai hatani di batama doko kita, ikut tangi honota ma ibana, buasa ikut tangi honota ibana, ala memang halak nama nangi hoswara ni Jahoba, patiuron nado, togu-toguon nado. Bahkan orang yang mendengarkan firman Tuhan itu pasti akan berjalan ke arah yang pasti tujuannya. Kalau dunia ini dong atas sipata madok hatana tergantung seleranya, tergantung keinginannya. Nah dinggani pebo itu tergantung keinginan, tergantung selera ni dong hata. Ale ingotamuma ganup ditangi hokatmu hatani debata. Ganup hitama bege suara ni debata. Sai nati gordo di patongon tuhita dak kea sakap ni di debata naroa tuaka nama nangihon hatana amin. Ido ubahen amanginang molo si patape hacit hatani debata tuhita songo di hutanami unang pitor dang romar minggu kan songo nido. Jadi tangaku marjami dari son, ape adong di son inang Naomi, ala hami baredeng, saya masuk terus manuk na tu ladakku, saya ngati manuk non ni terus jagupku na lebar tubuh. Imahita akajolma,
Tapa ubah rohata. Asing pan situan. Sa itu terus tangan. Mubaho. Asing pa dito ni. Sa itu terus matahan. Tadi ada sogorohana tu abah bereng may kukurabasan no jagung isuden. Hape hatani debata do madokko tu hita sude bauba rohana. Unang mardosa ala dibege songone toima tang marminggu biau. Hol kalaki marisihin. Memang hatani debata terkadang menyakitkan. Memang perkataan Tuhan itu tidak selalu agung mulia. Alai halak nama nangiho kata ni debata yang pasti tuna denggado togi honon nahita asa marhangulua kita. Martua mana tu mangiho hata ni debata jala. Amin martangi yang mahita. Jahoba debata amanami mau liate mahupasa rohanami tuho di bagasan minggu nami sadarion di suarahon hatam. Namar sangap do Yesus didolok. Ido ubahe Tuhan. Hami pe nungahuida hami. Hasangapun ni debata, hamulion ni debata. Iko doho do hami tu si Tuhan. Marhite hapor siaon ulaw na denggan. Masahon na bapargogoy ho kami. Songo sahalak na tua-tua. Songo sahalak pahopu. Ianakom. Sahalak pekerja. Dohot akan asing. Maka monakon akasi taonon gabe hamuliaon hasangapun nami di halomohoko. Tuhan Jehovah debata amanami. Pasu-pasu maruas ni huriam namar sahid ima Helen siahaan rendi sima jutak nyonya tobing boru huta barak tambos huta pea nyonya sianturi boru si hotang beljua boru gultom nyonya sian nipar boru sima juntak hardi situ meang dohot amang pantun huta barat. Tuhan hupangido hami asi maroham dinasida, haul manasida, asa jupang gogo jupang pakirimon, di namar sahiti nasida. Nang hami ruas ni huriam naro madohoti ibadah minggu di bagasa tikyon, Tuhan Jehovah, tuhoma hupasahatami, daging nang todinami, tu dia pehami borhat, tu dia pehami lau marubat, nang hudul, nang makobasi, nang ahape ulaw nami. Upasahat hami mah daging nang todinami tuho. Tuhan Jehovah debata amanami pasu-pasu mahuriam HKBP Rawamangun makobasi mangula di tahun 2020 onomon nunga ditotopon akka haputuson ni rapot huria say anggiat mahaputusani mabahes sangap hamuliaw di guarmu marhite huriam HKBP Rawamangunon mau liate madiho Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita tapasaha peliata. Sangka
Rap mahita jong-jong. Martangiang mahita. Ali de bata amanami na di banua gijang hodo haroron ni saluhus silehole nadenggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehomi tu hami pilihan nami tu ho sai jalo may gabi uap na khusus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hopar hasya kami pilihanon pati bulhon harajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni seleholehomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongos, songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosan hami, songon panesan hami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unang hami togi hoto pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor homa damena tu tondim.
So